Mes projets, eh bien, d'abord, c'est vivre. Essayer de vivre le plus authentiquement et le plus furieusement possible. Et puis peut-être aussi apprendre la musique. Enfin, quand je dis apprendre la musique, c'est essayer d'aller un peu plus loin. Je suis rendu. Et puis aussi revenir à ma passion première qui est les bouquins, essayer d'écrire des bouquins. Et ma troisième passion qui est la photo. Alors j'espère que tout ça un jour, ça m'amènera au cinéma. Je sais me taire, je ne sais si mes chansons ressemblent au cœur des pierres, ressemblent à vos maisons. Les moissons sont déjà faites, mais que suis-je allé chercher? Les musiques dans ma tête ressemblent-elles à vos blés? Qu'y a-t-il quand l'été sèche vos chagrins ou la rosée, que je puisse de mes pêches mieux que lui vous ramener? Et mes rêves de frontières abolies à tout jamais ne sont-ils que des chimères?
C'est avec moi le chien. Je suis né en Bretagne, je suis breton. Je suis né à Nantes, mais en fait, mon vrai pays, c'est un peu ici. C'est ce petit port qui s'appelle Mazou, c'est la Nil Dut. Et c'est, je crois, l'endroit où j'aime me retrouver le plus souvent possible. C'est aussi mon pays d'enfance, c'est là que je viens depuis que je suis né, en fait, puisque je suis né en Bretagne. Rusco, c'est ma maison, c'est mon domicile, mon véritable domicile en fait. J'y suis le plus souvent possible, souvent c'est 4 mois, 5 mois par an, dans le meilleur des cas bien sûr. Alors Rusco, eh bien, c'est la synthèse de ce que j'aime dans l'habitat et une façon de vivre aussi, une façon de voir les choses, une façon d'approcher la vie peut-être. Rusco me plaît aussi beaucoup parce que c'est tout près de la mer, on a un peu l'impression qu'on est sur un bateau, pratiquement sur un bateau. C'est un paysage fantastique, c'est un jardin aquatique assez extraordinaire. C'est toute une culture passée qui m'a influencé autant dans ma vie d'homme que dans ma vie artistique. Alors en Bretagne, c'est aussi c'est mon chien. En Bretagne, on disparu. En Bretagne, on disparu. Les marées du temps et le vent. Sur la lande où tu n'es venu, les marées du temps et le vent de nuit, sur la lande où tu n'es venu. Il y a quand même eu dans ma recherche de sonorité, par exemple sur la guitare électrique et sur le piano Fender, des recherches qui ont été motivées par exemple pour le Fender, par le son de l'harpe, la façon dont j'essaye d'employer le Fender est un petit peu. Rappelle un peu le son de l'harpe. La façon dont on sert de la guitare électrique aussi dans ce premier album est aussi assez proche du phénomène des bignots et des cornemuses, phénomène de masse. De fortune de nobles marins, naufrageurs de marée morte, qu'il ne voulait plus savoir, mais qui lui faisait escorte, troublait sa mémoire. Ils avaient peur des légendes, des poètes de la lande. Ils avaient peur des esprits qu'on rencontre la nuit. Ils avaient peur des légendes, des poètes de la lande. Ils avaient peur des esprits qu'on rencontre la nuit. Bon, c'est des choses de gosse aussi, la petite moto, le bateau souvent, le bateau. Ouais. Il faut dire que le temps passe, que l'on n'est plus sûr de rien. Mes cahiers de mots s'effacent, que j'étais, je n'en sais rien. Quand il a monté la pierre pour les murs de nos maisons, le maçon sait qu'il peut faire des berceaux ou des prisons. Mais s'il ne reste que cendre de ces murs éparpillés, la maison s'est fait attendre comme un rêve inachevé. Et moi qui ne sais que faire des musiques où je te vois, si elles ne sont toi qui faire sans toi, je n'existe pas. Et toi qui pars à la pêche, toi qui fais cuire ton pain, les maisons sont calmes et sèches quand on y mange à sa faim. Toi qui fais pousser les arbres, toi qui tailles la forêt, les braises rouges de l'âtre font les maisons habitées. Le bûcheron de la terre voit passer le fil de l'eau, le poète ne sait faire qu'un peu d'amour à ses mots. Et moi qui ne sais me taire, je ne sais si mes chansons ressemblent au cœur des pierres, ressemblent à vos maisons.
les moissons sont déjà faites, mais que suis-je allé chercher? Les musiques dans ma tête ressemblent-elles à vos blés? Qu'y a-t-il quand l'été sèche, vos chagrins ou la rosée, que je puisse de mes pêches mieux que lui vous ramener? Et mes rêves de frontières abolis à tout jamais, ne sont-ils que des chimères ou des murs à vos pensées? Tu vois, le printemps m'étonne un peu plus à chaque fois. Cœur des pierres ou cœur des hommes, sans vous, je n'existe pas. Me reste les soirs d'automne où naît la mélancolie, la brume d'or qui frissonne sur la campagne endormie. Mais quand le froid revient vite, est-ce la neige ou le port qui dans tes rêves s'invite, qui t'enlève ou qui t'endort? Suis-je un imposteur de rêves du futur ou du passé? Le petit matin se lève et toi, tu vas travailler. Mes mains réveillent en guitare une illusion qui s'en va. Si tu n'entends pas, je pars. Sans toi, je n'existe pas. Il faut dire que le temps passe et que l'on n'est plus sûr de rien. Mes cahiers de mots s'effacent. Quel j'étais, je n'en sais rien. Moi qui ne sais que faire des musiques où je vous vois, si elles ne sont vous qui faire sans vous, je n'existe pas.